Маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Киин куоракка Эрэл харысхала диэн тэрээһин ыытылынна. Уус Алдан улууһугар биир бөдөҥ тэрээһиннээх хаһаайыстыба үлэтин сырдатыахпыт. Саха сирин биэс оскуолата үрдүк бэлиэни ылары ситистэ. Ыраах Баатаҕай бөһүөлэгэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр сыаллаах аһымал кэнсиэр буолла. Үөһээ Бүлүүгэ Саха Республикатын физическэй култуура туйгуна, чэпчэки атлетикаҕа спорт маастара Константин Иванов сырдык аатыгар турнир иккис төгүлүн ыытылынна. Саха сирин информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарытын көрөҕүт. Эфиргэ Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө киэһэннэн. Бюджетнай миэстэҕэ үөрэнэр медик устудьуоннар целевой үөрэхтээһиннэрин туһунан сокуоҥҥа президент Владимир Путин илии баттаата. Онон быраас уонна фармацевт идэтин баһылыыр устудьуоннар чопчу сакаасчыттары кытта үлэ дуогабарын баттаһыахтара. Ол иһигэр мэдиссиинэ тэрилтэлэрэ, судаарыстыба биэдэмистибэлэрэ киирэр. Онуоха үлэ миэстэтин бырабыыталыстыбата Саха бырабыыталыстыбата тыырыаҕа. Доруобуйа харыстабылын эйгэтин тустаах сокуон эмиэ таарыйда. Ол курдук эдэр исписэлиистэргэ үлэ усулуобуйата тэриллиэхтээх, настаабынньык ананыахтаах. Тустаах докумуон мэдиссиинэ систиэмэтигэр каадыр тиийбэтин быһаарар соруктаах ылылынна. Николай Гоголев аатын сүгэр Чочутааҕы аҕам саастаах уонна доруобуйаларына хааччахтаах дьон доруобуйатын чөлүгэр түһэрэр киин 2002 сыллаах харыллыбыта. Манна аҕыс үлэһит бэриниилээхтик үлэлиир. Олор истэригэр Оксана Никитина күн бүгүҥҥэ диэри үтүө суобастаахтык үлэлээн дьон махталын ылар. Оксана Никитина күннээҕи түбүгэ уратытык ааһар. Ол курдук аҕам саастаах уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьону көрөн-истэн, хас биирдиилэригэр туспа сыһыан олохтоон күннэтэ түбүгүрэр. Кини киин арыллыаҕыттан социальнай үлэһитинэн үлэлээбитэ быйыл 23 сылыгар барда. Кыаннар кыаммат киһи диэн арааһынай киһи кэлэр. Олору оттон кинилэргэ көмө буолабын. Ону таһынан культурнай мероприятие диэн ыытабын. Ол онно кинилэргэ араас илии моториката сайыннарар, мэйиилэрин сайыннарар, араас оонньуулары ыытабыт. Ону таһынан мастер-класс ыытаммыт эмиэ дьарыктыыбыт. Музейдарынан сырытыннарабыт. Онно бу эмиэ концертыыллар, ыллыыллар, туойаллар, үҥкүүлүүллэр. Оксана Прокопьевна үлэтин таһынан анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга анаан бу кустан, балыктан, буотарахтан хатарыллыбыт миин оҥорор эбит. Бу маны итии ууга 2-3 мүнүүтэ уктуҥ даҕаны сип-сибиэһэй миин буолан тахсар. Киин күннээҕи режимэ олус киэҥ. Манна сынньанааччылар медицинскэй процедуралары, култуурунай тэрээһиннэри, уйулҕа үлэһиттэрин өҥөлөрүн туһаналлар. Быйыл хас сыл ахсын буоларын курдук, өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан 200 чикэ кэриҥэ сынньанааччы кэлэн доруобуйаларын тупсаран бардылар. Оо, наһаа үчүгэй олох аһыырбыт да үчүгэй, сынньанарбыт да үчүгэй уонна били аралдьыталлар да үчүгэй, били ол игровой игнаас туохтар бары бааллар. Били өйгүнэн да туохтыыр, били иҥин бары туох барыта үөртүллэр бу Оксана Прокопьевна. Уонна бу бу туохха процедурнайга иҥин эмтэннэбит укуолланарбыт иҥин барыта эмтэнниин бэйэлэрин олорбор аҕалан да биэрэллэр. Астара буоллаҕына биэстэ хаталлар, өссө туох дополнительнай эрин үчүгэй баҕайы астара уонна туох массажтанным наһаа үчүгэйдик массажтаатыбыз уонна бу Оксана Прокопьевна четвертэн алтаҕа дылы занятие ыытар ону ото бириэмэбит түргэн баада ааһар оонньуу барыта барыта Күрэхтэһии уонна туох таабырын таайтарыы эринчэ элбэх оонньуута. Бу курдук үлэһиттэр сынньанааччылар махталларын ылан, онтон кынаттанан, саҥаны, сонуну тэрийэн үлэни өрө туталлар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Уус Алдан улууһун биир кытыы сытар Өспөх нэһилиэгэр 112 төбө хороҕор муостаах, итиэннэ 110 төбө сыспай сиэллээх кыстаан турар. Нэһилиэккэ биитэрээһинэ хаһаайыстыба үлэлээбитэ икки сыл буолла. Улахан хаһаайыстыба тыын кыһалҕата уот ситимэ буолар. Биир идэлээҕим Айал Малкозин салгыыр. Алдан эбэ сүнньүгэр сытар Дыгдал сэлиэнньэтэ ааспыт сайын 501 туонна оту кэбиһэн кыстыкка бэлэм киирдэ. Ынах сүөһү сылгы төбөтүн сүнньүнэн тутан олороллор эбит. Былааммыт былаана тоҕуһуон хас бырыһыан, аҕыс бырыһыан туолла. Табары кыстыыр оттоннубут баҕайы хонуктааҕыта Бэстээхтэн саха фермертэн туох түөрт туонна эбии аһылык аҕалбыппыт, комбикорм уонна зернопураж. Аҕаламмыт нэһилиэкпитигэр түҥэттибит, заявкалаах дьоммутугар. Нэһилиэк улахан хаһаайыстыбатынан сайдыы буолар. Хаһаайыстыбаны 2023 сыллаахха Дьосковскайдар агростартап граҥҥа кыттан тэриммиттэрэ. Тандаттан 23 төбө сүөһү ылыммыттар. Хотун күн бүгүҥҥэ диэри уматык ыстаансыйатыттан уоттанан олорор. Өссө тэринэллэригэр Бороҕоннооҕу уот ситимигэр трансформатортан хотоҥҥо диэри уот линиятын тардалларыгар харчыта төлөммүтүн үрдүнэн күн бүгүҥҥэ диэри туох да хамсаныы бара илик. Тракторбыт уотунан, станциянан, онно былырыын ынах ыаныллыбат ынахтар суох буоланнар былырыын уокка улаханнык наадьыйбатахпыт. Быйыл буллаана 11 ыаныллар ынахтаах буоламмын уокка наадьыйабын. Уоппун кэлэн холбуллар туолларыттан бэт буолуо этэ. Ону ааһан энергосбыттыын сөбүлэҥ түһэрсэн кэбиһэннэр туттубатах уоттарыгар мөлүйүөн солкуобай иэстээх олороллор. Төһө да кыһалҕа кыһарыйдар хаһаайыстыбаҕа күн бүгүн 70 төбө кыстаан турар. Онтон отуччата сүөһүнү кыайан көрбөт саҕам саастаахтар ынахтара буолар. Кыстыгы эрэллээхтик туоруурга 160 тонна оту бэлэмнээбиттэр. Оттуур сирбит чугаһынан да баар, ырааҕынан да баар биэһэнгэ сир сирдээхпит. Онон Бэттиэмэ алааска баар, алааска эмиэ сирдэрдээхпит. Саҥа тэриллэн сайдыахтаах үлэһит дьон кыһалҕалара быһаарылла охсоругар эрэнэллэр. Айаал Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Онтон Чурапчы улууһун Кытаанах нэһилиэгэр аан бастакытын тыа сирэ барыбыт дьылҕата диэн пуорум тэрилиннэ. Манна улуус бөдөҥ хаһаайыстыбалара уонна ыаллыы сытар Мэйэ Хаҥалас улууһуттан бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарар урбаанньыттар маастар-кылаас ыыттылар. Тыа сирэ барыбыт дьылҕата тыа хаһаайыстыбатын форума бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарар урбаанньыттары, ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы олорор хаһаайыстыбалары ыҥыран аһаҕас кэпсэтиини тэрийдэ, маастар-кылаастары ыытта. Бу форуму Кытаанах нэһилиэгин эдэр салайааччыта, аҕа баһылык Иван Пономарев салайыытынан киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Бу форум отто сүрүн сыала-соруга диэн нэһилиэнньэҕэ туох оҥорон таһаарар бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйатын дэлэтии, Ону тэҥэ нэһилиэнньэ бэйэтэ эбии дохуоттаах буоларыгар туһугар диэммит тэрийдибит. Бу форумҥаттан ыаллыы сытар нэһилиэктэр, чугас сытар нэһилиэктэрбит Сылан нэһилиэгиттэн, Арыылаах нэһилиэгиттэн кэлэннэр кыттыыны ыла сылдьаллар. Форумҥа бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарар урбаанньыттар үлэлэрин уопутун үгүс киһи сэҥээрэ көрдө-иһиттэ. Ол курдук, түргэнник ситэр салаанан дьарыктаныы, кус-хаас дьиэ көтөрүн иитии, ону тэҥэ эти ыыһааһын, онтон да атын хайысхалары маастар-кылаастарга ырыттылар. Онтон тыа хаһаайыстыбатын билиҥҥи рынок үйэтигэр бизнес курдук көрүөххэ наада. Онуттан билигин тыа хаһаайыстыбата сайыҥҥы өттүгэр үчүгэй дохуоттаах, ону кыһыҥҥы өттүгэр үүтүн аһан билиэ суох буоллаҕына дохуоту кыччаан биэрэрди. Билигин билигин многофункциональнай диэн тэрийиэхпитин наада. Ол аата холобура эн кыһыҥҥы времяҕа атын эбии көрүҥ дьарык дьарыктанаҥҥын эбии дохуот аахсар гына. Ол эбэтэр эн анда сайын эрэ бу үйдэр ыы олорбокко эрэ, кыһыҥҥынан эмиэ атын тугунан эрэ эбии дохуот киллэринэн гына токкуйдаан, бу, например, национальнай тугунан дьарыктаныахпытын наада тыа хаһаайыстыбата. Кытаанах нэһилиэгэр улахан дьиэ кэргэттэр тыа хаһаайыстыбатынан, сүөһү-ас иитиитинэн удьуордаан дьарыктаналлар. Олортон биирдэстэринэн Барыыһаптар дьиэ кэргэн буолар. Биһи семья Борисов Григорий Трофимович уонна Борисова Христина Ивановна сэттэ оҕолоох ыалларабыт. Ото бары холбоон 200 тақа ынах сүөһүнү иитэн туруорабыт, 200 тақа сылгыны иитэн туруорабыт. Бары тэҥҥэ сүөһү ас ииттэнэн бэйэбитин оҕолорбутун эмиэ ол сүөһүлэрбит астарбыт баар буоланнар үөрэттэрэ сылдьабыт. Бу күн колхоз, совхоз саҕанааҕы үлэни, олоҕу сырдатар быыстапка, бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйатын атыы-эргиэн дьаарбаҥката ыытылынна. Үгүс киһи хараҕа арыллан бэйэ хаһаайыстыбатын бэйэ бородууксуйатын оҥорууга элбэҕи билэн-көрөн, саҥа санаалары, билиини иҥэринэн тарҕастылар. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Чурапчы, Кытаанах. Дьокуускайга Республика профсоюзтарын федерациятын сүүрбахсыс төгүлүн отчуоттуур быыбардыыр конференцията ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ республика салалтата, депутаттар, районнартан профсоюзтар бэрэстэбиитэллэрэ, ону тэҥэ үлэни биэрээччилэр кытыннылар. Конференция чэрчитинэн тэрилтэ 5 сыллаах үлэтин түмүгүн билиһиннэрдилэр. Маны таһынан биир сүрүн сонун түгэнинэн профсоюз федерациятын саҥа бэрэссэдээтэлин быыбара буолла. Кэмпириэнсийэ сэтинньи 27 күнүгэр бэлиэтэнэр Саха сиринээҕи холбоһуктаах үлэһиттэр күнүн чэрчитинэн ыытылынна. Республикаҕа үлэлиир үс өрүттээх социальнай партнерство биир улахан өрүтэ буолар. Онон бу республика халалтатын, правительствоны, Ил Түмэни кытта, үлэни биэрээччилэри кытта биир кэлим үлэни ыыталлар. Онон бүгүн биир сүрүн боппуруоһунан туруоҕа аныгыс кэлэр болдьоххо республика идэлээх союзтарын сэбиэтин председателин талыы буолар. Ол оннуттан билигин үлэлии сылдьар Николай Николаевич Дегтярев кандидатурата турар. Кини кандидатуратын профсоюзтар уонна бу республика халалтата өйөөн, бүгүн оттон ити быыбар этэҥҥэ ааһыа диэммин бэйэм олох бүк эрэллээхпин. Горнай улууһугар Семен Алексеев уустарабыс үбүлүөйдээх сылын чэрчитинэн кини Дэбириэлдьин Бэргэн олоҥхото сэтинньи 25 күнүгэр улахан сыанаҕа туруоҕа. Күн бүгүн оруоллары чочуйуу, көстүүмнэри, атрибуттары бэлэмнээһин бара турар. Көстүүмнэри худуоһунньук-модельер Августина Филиппова сыл устата үлэлэһэн айан таһаарда. Онтон испиктээкилгэ туттар атрибуттарын киэргэллэрин Гаврил Потапов салайааччылаах хамаанда таҥан оҥордо. Испиктээкил сэтинньи 29 күнүгэр Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Саха театрыгар Алампа саалатыгар буолуоҕа. Мин бу куох-түйэ хотун буолуохтаахпын Дьэбириэдьин Бэргэн олоҥхоҕо. Бу көстүүмү кэтэн баран, көстүүммүн кэтэ иликпинэ хайдах да кырдьык оруолбар наһаа киирбэт этим. Оттон көстүүммүн кэтэн бараммын олус сөбүлээтим уонна оруолбар хайдах эрэ үчүгэй баҕатык киирэн хааллым. Онньоотохпуна оттон били сааспын кытта умнабын диэбит курдук, эккириэхпин иин баҕарабын, ол абааһы сороҕор эккириир, арааһынайдаан туттар хаптар, уонна саҥата иҥэтэ эмиэ арааһынайдаан уларыйар. Оттон ону көрөөччүлэр кэлин көрүөхтэрэ буоллаҕа. Сонуну салгыыбын. Саха сирин биэс оскуолата Рособрнадзор хаачыстыба бэлиэтигэр тигистэ. Үөрэх үрдүк көрдөрүүтүн иһин бэлиэни куорат биир бастыҥ Нина Афанасьевна Алексеева аатынан техническэй лицей бэлиэтэннэ. Маны таһынан үрдүк сыанабыл култуурата бэлиэни Дьокуускайдааҕы куорат лицейэ, республикатааҕы лицей-интернат, норуоттар иккардынааҕы арктическай оскуола уонна Нерюнгритааҕы информационнай-технологическай лицей ыллылар. Санатан эттэххэ, хаачыстыба бэлиэтэ бырайыак бу күһүн саҕаламмыта. Завучпут хоруйбута, онтон директорбут хоруйбута барыбытын эҕэрдэлээн, оттон кистэлэҥэ уоҕаттахха оттон бити барыбыт үөрүүбүт бары тэҥҥэ күүстээх, ситимнээх үлэбит түмүгэ инник үрдүк сыанабылы ылбытыттан биһи коллектив бары үөрбүппүт. Биһи лицей коллектива бары тириктээх үлэни тутуһабыт, ситимнээх үлэ уонна үрдүк ирдэбиллээхпит бары. Холобура, оҕо дьулуурдааҕын көрөбүт, биһи оҕо ханна талаһарын көрөбүт. Онно ол дьоҕурун хайыннарыыга бары күүстээх биир ситим буолан үлэлиибит. 2022 сылтан оскуолаларга оскуола тыйаатырдара диэн бырайыак Россия президенэ Владимир Путин көҕүлээһинэн үлэтин саҕалаабыта. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ааспыт сылга култуура уонна духовнай сайдыы управлениетын специалистара театр куруһуоктаах учууталларга режиссура сүрүн оҥкулларын билиһиннэрбит эбит буоллахтарына, быйыл хайысхатын кэҥэтэн, эмиэ биир ураты интэриэһинэй семинары тэрийдилэр. Оскуола театра диэн оҕолору театр эйгэтигэр үөрэтэр куруһуок халайааччыларыгар билиилэрин, сатабылларын кэҥэтэр сыалтан иккис сылын семинар-практикум тэрилиннэ. Бэрт сэргэх уонна интэриэһинэй тэрээһин улуустааҕы култуура уонна духуобунай сайдыы салалтатын исписэлииһэ Наталья Пахомова сүрүннээн, үөрэҕирии салалтатыттан Мэҥэ кэскилэ координационнай киин салайааччыта Марианна Монастырева буолан бииргэ үлэлэһэн, оҕо ыччат сайдарыгар кэскиллээх бырайыагы иилээтилэр. Оҕоҕо бастатан туран тренинг наада эбит. Оҕолору бастаан дьэ трениннаан бараммыт, дьэ бу эйгэҕэ киллэрэн бараммыт, дьэ биирдэ роллары биэрэн оонньотуохпутун наада эбит. Тохсус кылаастарбыт театральнай кылаастаахпыт. Былырыын ол кылаас оҕолорун кылаас салайааччытын кытта кыттыһаммыт үчүгэй спектакль туруорбуппут на основе диэн ити билигин эттилэр дии А зори здесь тихие диэн ити кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах спектаклы туруоран туос мааскага кыттыбыппыт республиканскай көрүүгэ уонна улуустааҕы школьная классика көрүүгэ кыттаммыт үрдүк сыанабылы ылан лауреат первой степени буолбуппут онно бииригэр бастакы миэстэни ылбыппыт Ааспыт сылга театр куруһуоктаах оскуолаларга режиссура сүрүн онкулларын билиһиннэрбит эбит буоллахтарына, быйыл пантомима уонна клоунада жанрыгар маастар-кылаас ыытылынна. Улуус култууратын биллэр режиссердара, Көөчөөн көрө театр артыыстара, ону сэргэ Саха государственнай циркатын режиссера Ярослав Лебедев кыттаннар опыт атастастылар. Мин санаабар оттон ити бу маннык семинардар саҥа саҕалаан эрэр үлэһиттэргэ элбэх саҥаны. Оннуттан үлэлэригэр ситиһиини көрдөрүө дии саныыбын. Оҕолору театрга сыһарар эмиэ сүрдээх ыарахан дии саныыбын. Онон практикаҕа көрдөххө быдан киһи ылынар, оннуттан ылынан баран оҕолорго тириэрдэригэр эмиэ быдан судургу буолар. Семинар түмүгүнэн аны саас улууска оскуола театрдарын көрүү бэстибээлин ыытарга былааннаатылар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас. Онтон киин куоракка Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр Эрэл харысхала диэн тэрээһин ыытылынна. Манна айар уустар креативное искусство колледжын устудьуоннара сылгы сиэлиттэн харысхал оҥорорго үөрэннилэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Лицо усталое врача, склоненное над командиром. Его доставила разведка с тяжелой травмой бедра, и доктор с самого утра ведет борьбу за человека. Тэрээһин поэт уонна байыас Сергей Шестаков хоһоонтон саҕаланна. Ыалдьыттыы кэлбит Сергей Васильев уонна Владимир Босиков Докучаев куоракка травматолог быраас буолан байыаннай дьайыыга кыттыбыт бэтэрээннэрэ буолаллар. Кинилэр бэйэлэрин сулууспаларын туһунан устудьуоннарга кэпсээтилэр. Биһиги госпитальга үлэлээбиппит, онно бырааһынан на байыаннайдары, военнослужащийлары, мирнэй дьоннору уонна беженецтэри эмтиир этибит. Операция өттүгэр там минно-взрывной ампутациялары осколок диэбит. Бэтэрээннэр этэллэринэн туох баар ыарахан бириэмэ буолла да, төрөөбүт дойдуларыттан кэлбит бэлэхтэр эбии күүс биэрэллэр. Ол курдук, бу тэрээһиҥҥэ кэпсэтии ураты эдэр ыччакка харысхал оноруу маастар-кылааһын ыыттылар. Бу айар уустар креативная индустрия колледжын преподавателлара Ирина Каратаева уонна Сардана Жукова сылгы сиэлиттэн уонна кылыттан харысхал оҥорорго үөрэтиэхтэрэ. Бу бүгүн оҥоһуллубут харысхаллары Саха сириттэн сылдьар байыастарга уонна волонтердарга бэлэх уунуохпут. Эрэл харысхала бу сылга иккис төгүлүн ыытыллар. Устудьуоннар байыаннай дьайыы туһунан ахтыылары истэн, бэйэлэрэ илиилэринэн биир дойдулаахтарыгар ымыы оҥорон, үтүө дьыалаҕа кыттар кыахтаналлар. Бу манна харысхаллары колледжка киирэн баран хаҥа үөрэммитим. Бастакы курска сылдьан. На а так оҥорорго чэпчэки дии санаатым. Бу маннык харысхаллары ааспыт сылга эмиэ оҥорбуппут. На бу иккис төгүл оҥордубут. Бэтэрээннэр сулууспалыы сылдьан ылбыт харысхалларын билигин да киэн тутта кэтэ сылдьаллар. Маннык төрөөбүт сирдэриттэн кэлбит бэлэхтэр байыастарга ураты суолталаах буолар диэн бэлиэтииллэр. Түбэл бу тэрээһини өссө төгүл ыытарын, кэнитэрин былаанныыр. Диана Антонова, Семен Семенов, Дьокуускай. Ытык Таатта уус-уран литература биһигэ олоҥхо үөскээбит түөлбэтэ уус дьон дойдута. Ол да иһин буолуо, хайа да кэмҥэ тус уратытын ыһыктыбатах буолан, култуура таһыма өрүү инники кирбиигэ. Түҥ былыргыттан түөлбэ дьоно-сэргэтэ тыыннаах хааларга олох олорорго тутан хаалбыт, илдьэ кэлбит омук кистэлэҥ тыллара, бэлиэлэрэ, майгылара-сигилилэрэ, сыаннастара кэнники кэмҥэ ураты суолталанна. Аан дойдуга глобализация буола турар кэмигэр норуот бу культурнай кодун тыыннаах хааллардаҕына, бу норуот тыыннаах хаалар мэктиэтэ буолар. Кини төрүт хаһан даҕаны үйэлэр тухары өлбөөдүйбэккэ, хайдах баарынан, уларыйбакка, алдьаммакка тиийиэхтээх. Онон биһиги ону тириэрдэр, ону чинчийэр, ону үөрэтэр, ону тарҕатар төрүт ытык иэспит диэн ылынан олоробут. Саха омук киһи буолар килбиэнэ өлбөт-сүппэт силиһэ тускулаах туруга кистэнэн сылдьар куотунар ыйсаары, олох-дьаһах араас хайысхатыгар үлэлиир эдэр дьон түмүстэ. Бэйэбит тылбытын харыстыыр туһугар биһиги билигин туох инструменнаахпытын, тугу дьаһайдьарбытын уонна ону хайдах тарҕатарбытын, хайыннарарбытын толкуйдуохтаахпыт. Онутун билиҥҥи оҕо кыра эрдэҕиттэн ханнык эрэ бу Бэтмени буолбакка, Спайдермены буолбакка эрэ бу Ньургун Боотуруттан, Үрүҥ Уолантан бу үчүгэйин хайааннар көрөннөр үөрэниэхтэрин наада диэммит. Билиһи бэйэбит оскуола эҥэрдээхтэр холобур сахалыгар внеудиторный час диэн баар буолла дии. Ол онно именно маннык методическай пособиелары оҥортооммут хайыахпын сөп. Бастаан хаҕылыахпын сөп диэн сөп. Ону хайдах быһыылаах буоларый диэтэххинэ, онтон именно бу мустубут дьоннор ол именно содержаниетыгар содержание түөрүллүөхпүт буолла дии. Онно биһи тиэрдээччи быһыытынан көмөбүт кылааппыт улахан буолуо диэн. Төрөөбүт түөлбэҕэ таптал киэн туттуу ордук ыраах тэлэһийэ сырыттахха биллэр диир худуоһунньук идэлээх Анна Михайлова. Оскуоланы бүтэрэн бараммын сүрбэ үс сыл буолан баран Тааттабар төннөн кэллим, үлэлии кэллим. Дойдубар кэлбиппиттэн наһаа үөрэбин. Тоҕо диэтэххэ, конечно, хас биирдии киһиэхэ төрөөбүт дойдута саамай күндү буолар. Айар күүс кыһата лаборатория тэрээһиннэрэ бу курдук хас биирдии киһиэхэ култуура көмөтүнэн сайдарыгар эйгэ тэрийэргэ, култуура волонтердарын иитэн таһаарарга үгүс үлэни былаанныыр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Киин куоракка норуот маастара Василий Спиридонов 75 сааһыгар аналлаах айар быыстапка аһылынна. Василий Иванович Спиридонов аата республика тас өттүгэр биллибитэ ыраатта. Кини саха норуотун култууратын илдьэ сылдьааччы, тарҕатааччы буолар. Көрөөччүлэр дириҥ ис хоһоонноох былыргы номоххо олоҕуран олоҥхо дойдутун ойуулуур-дьүһүннүүр мас оҥоһуктар быыстапкаҕа көрүөхтэрин сөп. Маастар хас биирдии үлэтэ киһини толкуйдатар, өбүгэ үһүйээнин, төрүт үгэһин бу баардыы көрдөрөр, олоҥхо дьоруойдарын итэҕэтиилээхтик оҥорбута бэлиэтэнэр. Норуот олоҕун, саха норуотун уус-уран дьарыктарын барытын мин көрдөрөр буоламмын киһи бары сөбүлүүр. Дорообо да дорообо, ханна бары көрүстэхтэринэ барытыгар дьэ оо баһала үлэлии сылдьаам буолбат да билигин даҕаны дииллэр. Ону ээ конечно мин үлэм бөҕө буолла. Санаам онтон арахсыбат. Кыратык да тохтообоппун диэххэ. Түүннэри күнүстэри субуоталары, өрөбүллэри биир даҕаны миэхэ отпускной күн диэ суох. Дьааҥы оройуонун Баатаҕай бөһүөлэгэр сүрэх өйдөбүлэ Кыайыы туһугар оройуон албан аата диэн аһымал кэнсиэр буолла. Тэрээһин Улуу Кыайыы 10 сылыгар, оройуон 95 сылыгар уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүр сыаллаах ыытылынна. Сыанаҕа талааннаах үлэһиттэр көрөөччүлэргэ умнуллубат түгэни бэлэхтээтилэр. Итиэннэ кэнсиэр кэмигэр бастыҥ библиотекарь диэн бэлиэни үтүө суобастаахтык үлэлиир библиотекардарга туттардылар. Тэрээһиҥҥэ киирбит үп-харчы анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ыытыллыаҕа. Саха сирэ аан бастакытын «Этноскоп» диэн Россия төрүт норуоттарын бэстибээлигэр кыттыыны ылла. Тэрээһин Подмосковьеҕа бэһис төгүлүн ыытыллар уонна дойдуга биир бастыҥынан биллэр. Сыл ахсын форум былаһааккатыгар төрүт норуоттар бэрэстэбиитэллэрэ, этнографтар, айанньыттар түмсэллэр. Ол чэрчитинэн ыалдьыттар төрүт омуктар олохторун-дьаһахтарын, култуураларын, үгэстэрин кытта билсэллэр. Саха сирин дэлэгээссийэтэ хомуска оонньоон дьүрүһүттэ, итиэннэ ыалдьыттары тоҥ балыгынан күндүлээтэ. Тоҥ балык туһунан кылгастык кэпсээтим. Дьон интэриэһэ күүстээх, элбэх баайа боппуруосу ыйыттылар. Хайдах араарыахха сөбүн, тыыннаах балык диэн, өлбүт балык диэн хайдаҕын, тугуттан саҕалаан кыһалларын, тугуттан саҕалаан остуолга сииллэрин, биэрэллэрин барытын кэпсээтим. Оттон дьон ыйытарыттан оннооҕор хоту оҕо эрдэхпитэ тугу аһыырбыт кытта кэпсэттилэр. Үөһээ Бүлүүгэ Саха Республикатын физическэй култуураҕа туйгуна, чэпчэки атлетикаҕа Саха СССР РСФСР спордун маастара Константин Иванов сырдык аатыгар республикатааҕы турнир иккис төгүлүн ыытылынна. Валерия Золотарева салгыыр. Биэс улуустан сүүстэн тахса кыттааччы күөн көрүстэ. Саастарынан аҕыс категорияҕа арахсан, кылыы, буур, куобах ыстанан ким ордук ыраахха дабайарын көрдөрдүлэр. Өй-санаа тупсуута үчүгдүк көстөр буола. Воспитание куһаҕан дьаллыкка ылсыбат буолааһын куруук оннук үлэ барара биллэр. Ол иһин оҕолор ойоллору да ыллахха, участиетын да ылан көрдөххө, ну, уонна оттон физически да хайдыылара тупса турар. Это нас радует. Ньурба улууһуттан Маар Антоновка оскуолалара уонна оҕо спортивнай оскуолатыттан холбоон сүүрбэччэ оҕону кытыннара аҕалбыттар. Тренердэрэ эмиэ бэтэрээннэр категорияларыгар киирсэр. Оҕолорбут иһитистилэр. Пока бу биир кыыспыт 13-14 хаастаахтарга, хыллаахтарга иккис буолла триборьяннан. Уонна тобо уонна хорохторбут ыстанаһан дьал. Пихеттан Северный Многорнен дьарыктанабыт. Мне все это күүстээх Дети Азии призердері бааллар. Республика чемпионкалара, эти кыргыттарга спорт мастердарын бааллар уже. Оскуола оҕолоро. Ити кут кисиэнньэлээх, ити күстээх мастердар, күстээх станааччылар, Манчаары призердара. Икки сыллааҕыта бу күрэх маҥнайгытын тэриллэригэр биэс эрэ кыттааччы баара. Билигин икки бүк элбээн, таһыма үрдээтэ. Турнир салгыы сайдарын туһугар Константин Иванович үөлээннээхтэрэ сүдү кылааты киллэрэллэр. Атах оонньуута биһи улууска улахан хайдыыта суох диэххэ наада. Бу иннинэ регулярнай күрэхтэһии буолта. Билигин бу икки сыллаата тэриллибитэ бастаан бу аны Константин 65 сааһыгар үс сылынан былааннанар. Уонна атын күрэхтэһии үөһэ Бүлүүгэ оччо суох ыһыахха эҥинэрэ буолар. Уонна оскуолаларга буолара буолуо. Онон өссө Сыл аайы да буолуон сөп этэ дьиҥинэн. Чэпчэки атлетика спордугар биир сүрүн болҕомтону тардар атах оонньуутун күрэҕэ сайда, чэчирии турар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бу чааска тахсар сонунун түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.